la kha to. Kom cha kha te. Niam kap, niam kap. Ti kap chu a. Ni so lang kite wa na control lo di ven. Ha? An ka mo ni wa mai le. Hello, sopi u le nao te ho jouse. Tuni nikho a seinom khat kanei in. Kipa ni jong ahipoi, tuni nikho hi kagel a ahile, jan nilhah thusoh ho kagel le, lunghem aum mama jengin. Athu kajah pet na chun, akoi koi jouse hin, an neh nom louna mi tampi hin inei diu ahin. Ajeh chu, isopiu ho, Jiri langa thusoh ingai ahile, athi, amolem ti ho igel ahile, pohnat um mama jengin. Hijeh chun, lainat jong um mama jengin. Mihing hin an bol thei imacha vang kinei poi. Hijongle, jan lhah in bol thei thei danin, mun chom chom a divert ache in. Firing ho chu mun chom chom a hin aumin, tua kaumna mun jong hi khat ahin, hilai mun hi jan lhah jong chu firing um ahin. Kaseinompi pen chu amun chet hin seipoi kating. Jan lhah chun isopi ho pohnatna jalin kipa umtah ti ding hitan tin. Kangchup langa hon abol hoi uvin, mun chom chom a konin, divert achom chom in ache in ahi. Lunghem ni hijongle, phula dia Pathen in isopi ho, athat ho chunga phula thei a eikoi uva Pathen chu thangvah in um hen lang, dam le bit chan amun mun a akoi koi kile, ahung kile doh soh kei in. Jan lhah hilai mun a jong firing aum vangin, akitong kha, akisukha, Pathen jalin aumpoi. Hijeh a chu, kipa um e kahin ti kha ahin. Kaseinompi pen chu, pohnat jong lainat jong um mama jengin, jan ni thusoh ho igel a kavetna hile, kapona mama jengin, jan lhah in jong, kathu kajah doh doh a chu, kei tabanga um, kathapura chol jeng, lhasam jeng ahin. Hitabanga chu kei tabanga thoh nam mipi te ho jouse jong i um cheh diu kagingchan. Um jong i um diu ahin. Kagel in le pohnat jong um mama jengin. Hitabang lom lom a min noise bol a eibol uva hita min eitha u hi kagel a hile, pohnat um mama jengin. Hijeh chun tua ka hiche lai kaumna mun jong hin jan lhah in divert ache in, hilai mun a jong firing um ahin, mun mun a hin akibol to le le in firing mun chom chom a hin aum in ahi. Hiche kavetna hile tu chung hi ikilungkhat nau, ikipumkhat nau avel in imu thah kit uvin, eiho te ho hi firing aum lou popo a hile ilunggel u ajat chom jin, firing um lou popo a hile iki-oimo to uvin, ikina uvin, ikithat uvin, kagel in ahile pohnat um mam tu chunga isopi ho, athi ho chu hi aphula ding eiho hiuve. Tah chapa, Kuki chapa tia kihan lah a ina nei jing ho, tu chung hi aphula phat ahi. Aphula ding chu eiho ihiuve. Nu nao chapang ka ogin koiham angai ngam ding? Ken vang kangai ngam poi. Hitabanga chu ja um tah lamkai hihen lang, tah chapa galhang mi tampi nam sepai ho jousen ipohnat cheh diu ahin. Keima toh jong kapohnat mama jeng in. Tua hi aji achate ho, a insung mite ho, ka le ogin kithong jeju ding ahi. Anu apa, asopi a u anao, ahilouva hile a u anao hung vailhung ding ham tia kinem tah a ngah jong, athu jah ho hi jan mang bang dia jong gel jong mi tampi um nalai ding ahi. Hiche a kona kaseidoh pi nom pi pen chu, tunaicha in jong isopinu u ahalvam un, alhohbu kisan jong achomin akoidoh uvin ahile. Hiche hi ikibolnau hi, einoisenau hi. Galmi thama kitham phat ahi. Igalmi teho toh imu popo uva ahile, tha phat ahi. Kapuna mama jing e. Hijeh chun tu chunga hi isopi u le nao, isopi chung uva hitia thil lhung hi aphul ati eiho ahiuve. Eihon ilah lou le koin alah ding ham? Hijeh chun hapan a ipan diu. Lunglhadaina inei lou diu. Kilungkhatna inei diu. Sum le pai, tha le jung a jong hapan a ipan cheh diu. Tu chunga thilsoh hi amasapen jong hitapoi. Hijeh a chu kasei nompi pen khat chu, sum toh ithaset lou diu, tha le jung a pan ithaset lou diu, khat le khat kilungtoh tah i um diu, ikingailut to diu. Nang hiche, kei hiche ikiti to talou diu. Nang gam kei gam ikiti talou diu. Nang hilang kei hilang, nang pao hiche kei pao hiche iti lou talou diu. Ibonchakei uva kikhen thei ihipouvin, koi chom jong i um pouvin. Thakhat chat sopi khat, laijon khat ihiuve ti chu kahin sei ahin ahi. Tuni nikho a ivetna hile isopi u athi ho hi, amolhemsa ho, achesa ho, tuni nikho a chesa ho, che ho hihen lang, phat chesa lang ho hijongle, abonchakei uva hi aphul a ding eiho ihiuve. Eihon aphu ilah teng ule Pathen in jong eihin panpi diu ahi. Hijeh chun lunglhadai poute, lhahsamna nei poute, tu chunga thilsoh hi inge ipuna cheh uve. Keiman jong kapuna in ahi. Keiman jong kalunghempi in ahi. Hiche bang chun kaloi kapai, kasopi kagon, nam mipi ten jong ilunghempi uvin ahi. Hijeh a chu isopi ho hi iboncha diuva isopi u, i u inao u ahin ahi. Hijeh a chu insung mi teho hi eihon ibolpeh thei pen chu taona a alungmonna diuva, ilhamon diu, na diu, alhamonna diuva itaopeh diu. Lungmonna neina diuva itaopeh diu. Pathen henga itaopeh jing diu ahi. Athisan un thu hin sei teitei hen lang in. Chutah jongle loi le pai, sopi u le nao, amolhemsa ho, insung mite ho koma kasei nompi pen khat chu, kasopi, ka u ka nao ahi, nangma sopi, na u nao, na penpi ho hiu jongle, keiho dinga jong ka u ka nao ahi. Hijeh chun lungneo hih uvin. Pathen in lungmonna napeu hen. Keiho nanam sepai hovin phuba kahin lah diu ahi. Hijeh chun Pathen henga hataovin, hin taopeh jing uvin. Gal hi akichai e tin lungmon in nei hih uvin. Akichai poi. Thalgin lou teng jongle Pathen henga hataovin taovun. Pathen ahenga taote apanpi jing e. Pathen ahenga taote aumpi jing e. Hijeh chun i umna mun cheh lungmon, lhamonna i ngaicha jing uvin ahi. Hijeh a chu hiche ho jouse hi ahung um theina dinga chu i lungtup u, i molso teitei u angai in ahi. Hijeh a chu tua pat in kibuina pailha taute. Khat le khat kibuitona pailha taute. Khat le khat kithetona pailha taute. Kingailu ute, tia kahin tep in ahi. Chaina lang pen a kasei nompi pen chu, social media mandan them ute. Thusoh lasoh hechen louvin thusei lasah nga ute. Thusoh dan jong nga ute, ajeh apol bei in hechen louvin. Thu forward lele jong nga ute. Ahilou di khat beh jong ihisah un, aboilou di beh khat jong iboisah ji thei uvin ahi. Social media mandan them ute. YouTube dunga kasei thei nai, kabol thei nai ti manin, nadeidei dan frontline a um ho chungchang thu, nam chungchang thu, hechen louvin thu mo seisei dan nasei khel u tam ding u ahi. Hichu chu YouTubers ho koma kahin sei ahi. Hijeh a chu social media danga dinga WhatsApp, Facebook dung hoa kona thusoh lasoh bol jing ho, fake account kihong jing ho, chih thei uvin. Nam mipi natna naso thei uvin ahi. Nangma lunggel, nangma lungput chu thu mo seisei hih uvin. Kichih chatchat a pasal hile, kichih chatchat a hin angaijin, kichih chatchat a thusei ngai nahi. Hijeh chun thusoh lasoh dan them ute. Khat le khat kitomona ding thusei lasah pailha ute. Koi chom ihi pouve, ibonchauvin kikhen thei ihi pouve, sopite ho. Hijeh chun, i umna mun cheh uva Pathen henga taonan kigeldoh jing utiuvin, Pathen anga kilhandoh jing utiuvin, no keiho dingin jong duty bol ding hon nin taopeh uvin, keihon jong no ding kahin taopeh jing un ahi. I lungtup u i molsona diuvin, kipumkhatna, kilungkhatna, kiseingaina angai jin ahi. Hijeh chun tha le jung a pang thei i pan diu, sum le pai pang thei i pan diu, gal douvin a thei thei in ado ding, ijakai jouse i tohmun cheh u, adihcha i tohmun u i kihet teng uva ahile lolhinna um ding ahi. Hijeh chun Pathen henga tao jing utiuvin, i lungtup u i molso kahseuvin, lunglhadai louvin hapan in pang jing u hite, kikhen thei ihi pouve, sopite ho.